Goza aşîtiyê dixwazin, wekheviyê yekîtiyê em dixwazin. Em ji bûna barişê hatine vira. Ev mitîng mitînga aşîtiyê û biratiyê ye. Bi hêviya ku Kurd bigihêjin azadiya xwe. Ji vê pêvajoyê em dibêjin artık biraz çê bibe yanî artık çözüm ki biraz çê bibe bes e. Bizim beklentilerimiz barış için buradayız dediğimiz gibi, sürekli dediğimiz gibi kadınlara eşitlik, özgürlük, adalet için buradayız. Barış için yani üzerine basa basa söylüyoruz barış. Barış istiyoruz sadece. Onun için buradayız. Kürt meselesinin gerçekten bir çözüme ulaşması, çocuklarımıza daha güzel bir gelecek sunmak istiyoruz. Aşitî ji me gelek gelek girîng e. Çimkî welatê me ev 40 sal derbas bû. Gelekî xûn lê hat rijan zêdeyî 50-60 hezar însan ket axê zêdeyî 3 trilyon dolar mesref bû. Feqet îro bêhna bayê aşitiyê heye, ew bêhna bayê aşitiyê jî em gelekî pê memnûn dibin. Çimkî Amerîka, Japonya du heb bajarê atom bombasî avêtê, 230 000 însan qetil kir, dîsê ji çara wê li hev hatin. Dîsê çara wê aşitî ye. Ji ber wê îro em hatine mitîngê, em gelek bextewar in, em bi hêvînekî aşitîk bi rûmet pêk bê. Kürt, Türk, Türkiye'de yaşayan tüm insanların barış için ben mücadele etmesini istiyorum. Eğer barış olmasa hepimiz iyi yaşamayacağız, hepimiz etkileniyoruz. Ama barış olursa ırkı ne olursa olsun herkes iyi yaşayacak, herkes mutlu olacak. Mutluluk barıştan geçer. Kurd her dem aşitiyê dixwazin. Her dem biratiyê dixwazin, biratiya Tirka dixwazin. Ama dewleta Tirkî nêzik nabe, bi rastî nêzik nabe. Ev ya herkes zane. Lê em ji Hêlwanê hatin, em ji bo aşitiyê hatin, ji bo wekheviyê hatin. Em vî tiştî bi dil dixwazin û em vî tiştî bawerin ku em ê her serkevin. Em tu carî riya xwe venagerin. Ev riya me ye. Em niha ji bo aşitî û azadiyê li vê derê ne. Coşek mezin heye daxwaza me vê pirsgirêka gelê Kurd çareser bibe û em bigihîjin aşitî û azadiyê.